Кулэ выльысь быръиды-а? Пичи Пурга ёросысь Выль Монья школаын урокъёсын интерактив доскаез ужазы куто. 2017-тӥ арысен та школа удмурт кылъя но литературая учебникъёсты электрон формаоссэ эскеронъя инноваци площадка луэ. Но жаляса верано, шуэ татысь анай кылъя дышетӥсь Лидия Воронцова, рос-прос ужаны уг быгаты. Та электронной учебниклэн вань видео люкетэз но. Пыриськомы уроке, особенно литература урокын, кытын сётылэмын туж узыр материал, аудио но, видео но. Но жаляса верано луэ, видеоматериалэз усьтэммы уг луы, видеоматериал усьтӥське только интернетлэн кужмыныз гинэ. Милям школаямы интернетмы вань, компьютеръёсмы вань, татын урок информатики нуиськом ми. Но проблема всё равно тани вань, скоростез ӧжыт. Выль Монья школаын интернет секундаз 128 килобит гинэ кыске, эскеремзэс верало татысь дышетӥсьёс. Интернет школае пыртэмын та юрт усьтӥськем бере ик, 2007-тӥ арын. Та гуртэ программая оптоволокно но кыскизы, но со юбо гуртлэн шораз сылэ, школаозь ӧз вуы. Дистанционной амалэн дышетскон вакытэ пиналъёс но дышетӥсьёс туж курадӟизы. Гуртэ милемлы пришлось басьтыны модемъёс, а соос дунтэм уг сыло. Интернет кулэ дыръя тубиськон гурезь йылэ. Онлайн урокъёс, видеоез уже кутон — сое веранэз ик ӧвӧл. Электрон журналъёсын дышетӥсьёс доразы ужало. Со ласянь бергес кылиськом ми. В ногу со временем, шуод-а, мар-а, кӧня ке умой бергес кылиськом, но кызьы потӥськом со ситуациысь, доразы занимаськыны косӥськом, потому что доразы пиналъёслэн вань интернетзы, та школаын гинэ милям сыӵе лябгес интернет. Тӥни озьы, тӥни асьмеос но дорын дасяськиськом, если мар ке, заранее скачивать кариськом доры. Вуоно аре Выль Монья школае вылӥ ӝоглыко интернет одно ик вуоз. Со уж федерал программае пыртэмын ни. Владимир Путинлэн берлозэ ортчем пресс-конференцияз пусъемын вал: интернетэз Россиысь котькудаз пичи гуртэ вуттон понна федерал бюджетысь 12,5 миллиард манет висъямын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».